Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan selamat sejahtera kepada semua pelajar. Okey, so dalam video ni saya nak tunjukkan cara macam mana kita nak define modulus. Okey. So ini basically penjelasan ni adalah untuk membantu korang jawab soalan limit yang ada dalam O.3 O.3 question B. Okay, so sebagai rujukan korang lah supaya korang dapat jawab dengan baik. Okay, so bila kita tengok soalan ni, saya bagi contoh yang lain. Nanti korang boleh refer kepada example ni and then try to understand and buat O.3 dengan baik lah. Okay, so bila kita buatkan soalan ni, kita ada limit 4 per modulus x tolak 3 so as x is approaching to 3. So seperti biasa untuk semua soalan limit, kita akan terus masuk nilai je. Okay, tetapi disebabkan kita ada modulus kat sini, okay, so kita tak boleh nak terus masuk nilai macam tu saja. We have to define the modulus. Alright, so basically modulus of x minus 3 ni dia ada dua nilai. Okay, so yang pertama adalah yang positif, so saya nak tulis dia sebagai x tolak 3 sahaja. Dan yang kedua yang negatif lah, so negative of x minus 3. Okay, so yang positif ni kan, dia positif ni dia berlaku apabila kesemua yang dalam modulus ini, okay, nama pun positif, maksudnya kesemua yang dalam modulus itu lebih besar atau sama juga dengan kosong. Okay, so ulang sekali lagi. So this the positive x minus 3 here happens because of this whatever inside the modulus are all greater than or equals to 0. Alright, and satu lagi yang negatif ni maksudnya which means whatever inside the modulus is less than 0. So is x minus 3 less than 0. So bila kita simplifykan dia, so saya akan buatkan this one sebagai x tolak 3 dan satu lagi x is greater than or equals to 3 lah kan. Kita pindahkan 3 tu pergi sebelah. And satu lagi kita ada negatif x tambah 3 untuk x is less than 3. Okay, so berarti sekarang ni kita ada dua case. Okay, so daripada fungsi yang asal tu, sekarang ni kita nak cuba cuba visualizekan situasi ni dalam number line. Mungkin lebih nampak lah kan. Kalau dalam piecewise function macam ni, mungkin korang tak nampak. Okay, so bila kita cuba visualkan dalam number line, so kita ada, saya letak 3 kat tengah-tengah ni kan, letaklah sikit kan, dot ni. So untuk yang lebih besar daripada 3, so kita ada this one lah. Tapi bukan ni je, kita ada 4 juga kan. So berarti fungsi kita untuk yang lebih besar daripada 3 adalah 4 per positif x tolak 3. Okay, so dan yang lebih kecil daripada 3 kita ada 4 per, itulah, negatif x tambah 3. So berarti untuk soalan situasi ini kita perlu buat limit approaching from both sides, iaitu from the right and also from the left. So let's say kita start dengan yang dari kanan lah dulu kan, mungkin itu yang lebih afdol orang kata. Okay, so kita buatkan limit 4 per x tolak 3 as x is approaching to 3 from the right. Okay, so of course kita dah ambil fungsi yang betul siap-siap So bila kita masuk 3 dalam ni, kita akan dapat 4 per kosong kan. So bila constant over 0, dia jatuh kepada case infinite limit. So infinite limit ni berarti jawapan dia sama ada dia positive infinity atau negative infinity lah. And then baru kita tengok, kalau dia sama from both sides berarti dia exist. Kalau tak sama berarti ia does not exist. So maksudnya kita kena masukkan nilai yang greater than 3 ke dalam fungsi ni lah. So let's say saya nak masukkan 3.1 kan. So 3.1 tolak 3 masih positif. So 4 bahagi positif, so kita akan dapat positive infinity lah. So this one the answer is just positive infinity. Yang kita masuk nilai tu tak perlu tunjuk pun dalam solution. Okay, alright, so satu lagi kita ada limit of 4 over negative x tambah 3
So as X is approaching 3 from the left. Okay, so nama pun 3 daripada kiri, so berarti kita kena pilih nilai yang lebih kecil daripada 3 lah. Let's say saya nak pilih 2.9. Okay, so bila kita pilih 2.9 tambah 3 dia akan positif, so 4 bagi positif akan dapat positive infinity lah. So sekarang ni limit approaching from the right is equal to the limit approaching from the left. So maka limit ni exist. So kita mesti buat dia punya reason and conclusion kan, tak boleh terus bagi tahu jawapan je. Okay, so apa yang kita akan buat adalah tulislah ayat macam biasa. So kita ada since limit 4 over x minus 3 as x is approaching 3 from the right is equal to, okay, so limit 4 over negative x plus 3 as x is approaching 3 from the left. So sebabkan dia sama, maka limit tu exist lah. So therefore, so limit fx x is approaching to 3. Oops, bukan fx tukar lah. So maka limit untuk yang soalan asal tu, so kita ada 4 over modulus of x minus 3 is equals to positive infinity. Okay, kita jangan tulis limit exist pula kan, kita nak nilai jawapan itu. So jawapan dia adalah positive infinity lah. Kenapa jawapan dia ini? Sebab limit approaching daripada kanan sama dengan approaching daripada kiri, iaitu both sides we give the positive infinity. Okay, so that's all untuk video ni. Hopefully membantu korang untuk jawab soalan O.3 question B. Okay, so actually just nak highlightkan part yang ni je. Okay, how to define modulus saja. So korang buka kepada dua, satu yang positif, satu yang negatif. Yang sini kena adjust sikit lah, whatever inside the modulus. Kalau positif is greater than 0, kalau negatif is less than 0, so ubahkan dia. Kalau rasa perlu visualkan dalam number line, sila buat. It really helps you, okay, supaya kita nampak situasi yang berlaku and pilih fungsi yang betul lah untuk kita masukkan and mesti ada conclusion. Okay, so that's all untuk video ni. Hopefully membantu korang untuk buat O.3. Okay, so that's all. Thank you.